Gl'emprem sch'in tier, sch'in tier vegn en lu dond jeu a mintga tier ina numra, lu prendo si e scriv si il num. Aschi sco'l catschadur vut, sco'l che eis che less. E suenter entscheiva jeu lu a tagliar si il tgau. Emil Rada ha Trin siu luvratori per preparar animals. Leu fa el denter auter aut cabazzas, trofeas per catschadurs. Wir haben mintgaton empau da saung, aber quei s'auda aunc vitier. Ussa uonn ei tocca nus buca stau aschi bia, aber quei gi in bers els mazlers gin i seigi bien ton pli pauc. Jeu hai ier telefonau cun in mazler che ha ditg onn vegl mazchigiau 120 cavriels, a tochen uss vegl vegniu 15. Also in bien ton pli pauc. Aber il va bunamein duas emdas. Il sa schon non vegnir ch'in vegna sittau dapli, oder? Eu hai uss ils davos onns adina giu dapli e dapli lavur. Eu sai buca perche. Il sa esser ch'igl fan buca pli aschi. Il dat natural aunc bia auters che fan. Allura dat ei aunc da quels che fan lu halt sez. Il custa, sc'in tgau custa cun in aissa 70 francs. Metto lu davent pils gats. Vai bia gats che vegnan a magliar quels rests. No, Pippo, no, ma se no. Ecco. No, per tutti. Quei ei survi. Quei san semigliar. Quei san brassar amur fetg lu vezza quei sco maluns, quei prima. Igl ei zwar mei grass, aber Eu sun buca vegetarier, sun buca veganer. Ah, quels han segir problem. Che ch'jeu vai mintgaton halt schon, ch'igl ei lu propi grusig, per exempel sch'igl lai entschei entuorn memma gig in in tgeu, lu toffi halt. Ne sch'in catta in che schon gig giun plaun ne schi, quels toffen lu halt schon. Na, quei co maglias buc. Maglia quella liunga lu Pippo. Il dat schon è da quels che han lu propi forsa amblidau quels quels tiers enzanua en ina garage ni enzanu. A lu toffen halt, lez è schon per. Ussa massen a rasgar giu quei. Quei va giu cu davos. Ussa fuss quel atgnamain pront da metter en en Eu vai mincha cheu en in in sac. Alura palendo quel en in quei grond tanc che tut tschella rauba en. Ed exact quel tanc fa la differenza ter metodas che buglian ora las cavazzas. Ina moda e maniera che l'han priu en il Museum della natira a Cuira. Also in cheu vai atgnamain mo aua, sal ad in supralan cun in Entfettungsmittel. La temperatura da quell'aua ei adina 36, 38 grads. A quei ei atgnamain ina Fühlnismaceraziun. Jeu bugliel buc il tgau e sgarel giu sco bers fan. A quist dat forsa in quatter tschun dis. Alura prendo o quels chaus, a buglia lo tschun minutas, alura vegni quei che migliau si, vegn sgarau davent, quei che hon liber, alura vegni aunc inaga en forsa dus, treis dis e suenter eini finiu. Il meglier vi da quella metoda, sch'in buglia begora cun 90 grads, lu vegn il grass, las poras vegnan serradas, alura stat il grass onz en. Quei ei il disavantatg dalla metoda normala ch'in fa. Schi vegnan atgnamein ora, sche prend lu ora quei tanc. Quei atgnamein nuot, jeu sgarel nuot. Cheu hai ün pau da quella Kalkseife, aber quei va lu, quei va lu tut naven. Cheu ston aunc esser ils dents. Quatter. Tschun. Aschi vegn lu ora atgnamein senza, also quei va mo eben culla temperatura. Lu ei quei bien. Per certs forsa ina lavur grusiga e migliorada denton fa bugen ella. Il contact culs culs catschadurs, lez ei halt schon era. Ils bers vegnan speras via, portan. Alura raquentan in nua, a cura, a tge, a tge ch'igl han viu, a alura vegn lu magari la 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 plascher dad in catschadur. Quei lu eben biaras gadas vai lu halt è plascher sch'in eben sa raquintar sco la quitau in tier egal tge ch'igl ei. Jetzt ist schon ja.